Peḷḷọk iien in ad wōj ippān doon. Hallelujah. Jouj im maroñ ke jutak ippān doon ilo arro kautiej Anij. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie ilo arro wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in eṃṃan. Jouj jenaaj jar ke. Irooj, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn aolepen family kein raar kobatok. Barāinwōt rein rej tune in Irooj jān kajjojo jikin kein Irooj, ipeḷaakin laḷ in Irooj, koṃṃool kōn armej rein aṃ raar likūt men otemjej. Kōmij itok bwe kōmin kautiej eok, meḷọkḷọk men otemjej, kōmij itok bwe kōmin nōbar eok āinwōt juon Kiiñ im kiiñ, im Irooj im irooj. Ij jar kōn anemkwōj eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok. Koṃṃool Irooj, kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk nōbar eo eṃṃantata ñan Jisōs. Ekinam kōṇaan. Ekinam kōṇaan bwe laḷ in en mad ilo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iakwe eok. Ej kūr ñan etan bwe en ṃōk ioon aolep laḷ, eḷap bwe ña ij anemkwōj, ij anemkwōj. Bar juon ippān, ekinam kōṇaan. Ekinam kōṇaan bwe laḷ in en mad ilo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iakwe eok. Kūr ñan etan bwe en ṃōk ioon aolep laḷ, eḷap bwe ña ij anemkwōj, ij anemkwōj. Anjọ. Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aō, ej lañle. Kwaar kotak ḷọk jān lōb eo laḷ in im kōn kwe im ña, būruō ej aō, ej lañle, ej lañle. Lañle, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō, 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 ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō. Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aō, ej lañle. Kwaar kotak ḷọk jān lōb eo laḷ in im kōn kwe im ña, būruō ej aō, ej lañle, ej lañle. Ej lañle. Bar juon ippān, ekinam kōṇaan. Ekinam kōṇaan bwe laḷ in en mad ilo eok. Jilkin ṃaan. Bwe laḷ in en mad ilo eok, O Iakwe eok. Kūr ñan etan. Kūr ñan etan bwe en ṃōk ioon aolep laḷ, eḷap bwe ña ij anemkwōj, ij anemkwōj. Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aō, ej lañle. Kwaar kotak ḷọk jān lōb eo laḷ in im kōn kwe im ña, būruō ej aō, ej lañle, ej lañle. Ej lañle, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj Come on, kalimkōj eok. O, kalimkōj eok. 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 Eṃōj an anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, ibūrueid aer lañlōñ, kwaar kotak ḷọk jān laḷ in, kōn kwe im ña būrueid aer lañlōñ, aer lañlōñ. Aer lañlōñ. Kōn loe. Ij kōn loe, ij kōn loe, ij kōn loe Jisōs. Ij kōn loe, ij kōn loe, ij kōn loe Jisōs. Ij kōn loe Jisōs. Ṃōḷaik in anjọ eo an ej jokpelpel, bwe aolep rej lo ṃool im jeḷā, bwe ej iaḷ eo ñan ijo lañ. Ij kōn loe Jisōs. Ṃōḷaik in anjọ eo an ej jokpelpel, bwe aolep rej lo ṃool im jeḷā, bwe ej iaḷ eo ñan. Step by step. Step by step, buṃaanḷọk, jidik kein jidik im bōk aelōñ. Jar ko aṃ rej kein tariṇae, kajoor an tebōl ej buñ, ej buñ, ej buñ, ej buñ. Ij kōn loe, ij kōn loe, ij kōn loe Jisōs. Ij kōn loe, ij kōn loe, ij kōn loe Jisōs. Ij kōn loe Jisōs. Ṃōḷaik in anjọ eo an ej jokpelpel, bwe aolep rej lo ṃool im jeḷā, bwe ej iaḷ eo ñan ijo lañ. Ij kōn loe Jisōs. Ṃōḷaik in anjọ eo an ej jokpelpel, bwe aolep rej lo ṃool im jeḷā, bwe ej iaḷ eo ñan. Step by step. Step by step, buṃaanḷọk, jidik kein jidik im bōk aelōñ. Jar ko aṃ rej kein tariṇae, kajoor an tebōl ej buñ, ej buñ, ej buñ, ej buñ. Ij kōn loe, ij kōn loe, ij kōn loe Jisōs. Ij kōn loe, ij kōn loe, ij kōn loe Jisōs. Ij kōn loe Jisōs. Ṃōḷaik in anjọ eo an ej jokpelpel, bwe aolep rej lo ṃool im jeḷā, bwe ej iaḷ eo ñan ijo lañ. Ij kōn loe Jisōs. Ṃōḷaik in anjọ eo an ej jokpelpel, bwe aolep rej lo ṃool im jeḷā, bwe ej iaḷ eo ñan. Kabbokbok im. Hallelujah. Ej ba men otemjej rej men eo ren bar Jeova. Hallelujah. Anij eṃṃan, tūriaṃo ej ñan indeeo. Anij eṃṃan, tūriaṃo ej ñan indeeo. Armej jān laḷ ko ren kajjitōk ko jān epepen im ñan epepen, keememej nebar eok. Hallelujah, hallelujah, keememej nebar eok kōn bōd kwe. Keememej nebar eok. Hallelujah, hallelujah, keememej nebar eok kōn bōd kwe. Anij eṃṃan, tūriaṃo ej ñan indeeo. Anij eṃṃan, tūriaṃo ej ñan indeeo. Armej jān laḷ ko. Armej jān laḷ ko ren kajjitōk ko jān epepen im ñan epepen, keememej nebar eok. Juon pedāl. Anij eṃṃan, an tūriaṃo ej kanindein. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, an tūriaṃo ej kanindein. Armej in laḷ ko, armej in laḷ ko ren kajjitōk ko jān epepen im ñan epepen, koṃwin bar eok. Hallelujah, hallelujah, koṃwin bar eok. Kōn bōd kwe bar eok. Koṃwin bar eok. Hallelujah, hallelujah, koṃwin bar eok. Kōn bōd kwe. Hallelujah. Hallelujah. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Kajjioñ in meḷọkḷọk aolep men otemjej. Kōṃṃan bwe kwe im Irooj ilo rainin. Ba ña Irooj kobrak eok Jetōb. Jesus. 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 Men otemjej rej jañ ñan kaiboojoj Jetōb, kajoor in aṃ enaaj ekwōjarjar. Men otemjej rej jañ ñan kaiboojoj Jetōb, ñan kaiboojoj Jetōb, kajoor in aṃ enaaj ekwōjarjar, aet ekwōjarjar. Aṃ aiboojoj, aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Jesus, men otemjej rej jañ ñan kaiboojoj Jetōb, kajoor in aṃ enaaj ekwōjarjar. Bar juon ippān, men otemjej. Men otemjej rej jañ ñan kaiboojoj Jetōb, kajoor in aṃ enaaj ekwōjarjar. Aṃ aiboojoj, aṃ aiboojoj, aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Oh. Aet Irooj koṃṃool. Men otemjej rej jañ. Men otemjej rej jañ. Aiboojoj Jetōb, kajoor in aṃ enaaj ekwōjarjar. Kakajoor ippān doon, aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Jen likin ṃōk, aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aṃ aiboojoj. Aet inaaj Juon al ke, juon al eṃṃan, juon al eṃṃan. Lebar ke ainiin ko reṃṃan. Jen lebar eok, jilkinṃan. Leḷọk nōbar eṃṃan ñan ainiin etaṃ. O ainiin etaṃ. O ri-tọọr ñan e. Juon al, juon al ke, juon al. O, lebar ke ainiin ko reṃṃan. Jen lebar eok, eok tata. Ij jab kōṇaan maroñ, ij jab kōṇaan kajoor, ij jab kōṇaan jeḷā, ak kōn Jetōb eo aō. Ij jab kōṇaan maroñ. Ij jab kōṇaan maroñ. Ij jab kōṇaan kajoor. Ij jab kōṇaan jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aō. Ij jab kōṇaan maroñ. Ij jab kōṇaan kajoor. Ij jab kōṇaan jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aō. Jilkinṃan, ij jab kōṇaan maroñ. O, ij jab kōṇaan maroñ. Ij jab kōṇaan kajoor. Ij jab kōṇaan jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aō. Ij jab kōṇaan maroñ. Ij jab kōṇaan kajoor. Aet, ejjeḷọk kajoor ilo kōm. Ij jab kōṇaan jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aō. O, ij jab kōṇaan maroñ. Ij jab kōṇaan kajoor. Ij jab kōṇaan jeḷā. Aet, ewi lepḷọk eok ijo kwōj pād ie. Ak kōn Jetōb eo aō. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Hallelujah, leḷọk nōbar ñan e. Ij jab kōṇaan kajoor. Ij jab kōṇaan jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aō. Hallelujah. Āliktata ippān doon, bar juon ippān doon. Hallelujah. Leḷọk ñan Jisōs. Ij jab kōṇaan maroñ. Ij jab kōṇaan Hallelujah. Hey, ewōr juon Anij eo me ekajoor. Ejeḷā, emaroñ e men otemjej. Ij jab jeḷā ta kōjro ar kobatok kake, bōlen elōñ eddodo ko, bōlen elōñ nañinmej. Ak kaṃṃoolol Anij bwe unin arro kobatok ilo rainin kōjro ej itok kōn expectation. Ejjab armej men eo enaaj kemour, ak ewōr juon Anij in kemour, ej ba kōn dipitpit ko 39. Kemour ej bōk jikin. Im kōṇaan ijo kwōj pād ie wōnṃaantak, bōk aṃ peran, Joseph's family. Ñe ewōr aṃ nañinmej, ñe elōñ kwōj kōṇaan represent e im rej pād ilo kapijuknen ak ilo hospital. Anij in arro juon Anij eo me eḷap. Anij in men in bwilōñ ko. Anij eo emaroñ in ukōt men otemjej. Hallelujah. Kajjitōk ippān rikaki rein ñe remaroñ. Kōrā in rikaki rein jar ippān rein ijin ṃaan. Hallelujah. Oh Lord, praises to your name. Aet, jen lōñan ṃaan. Oh Lord, for your name is great, is greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great, is greatly to be praised. Bar juon ippān doon, I sing. Hallelujah. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great, is greatly to be praised. Isal im nebar etal. O Irooj, nebar etal. O Irooj, aet etaṃ. Etaṃ, etaṃ eḷap Irooj. Eḷap aiboojoj. Bar juon ippān doon. Isal im nebar etal. Aet, kōmij nōbar eok. O Irooj, nebar etal. O Irooj, etaṃ eḷap, eḷap aiboojoj. Hallelujah. Jibwe pein armej eṇ ej pād iturūṃ, jouj enaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn doon. Hallelujah. Kajjitōk ippān rikaki rein otem tōl kōj ilo ad kotak aolepen aikuj kein ad wōj, barāinwōt rein rej tune in. Hallelujah. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ilo jibboñin rainin Irooj. Jar im aje wōj kajjojo men in aikuj kein am Irooj. Irooj ña jar im aje wōj eo tuanmiiñ im tuanmoon Irooj. Jibboñin rainin kōm ar deḷọñtok ñan aikuj. Irooj ña jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj kake ñan kōm. Jabdewōt aikuj ko ilo būruōm. Rej aikuj kemour Anij Jemem ilañ bar juon alen ña jar ñan kemour am Irooj. Aje wōj rikaki ro jinōm im jeṃaṃ Irooj eo rej pād ie Irooj. Pastor Dan im Pastor Peter Irooj Anij Jemem ilañ ña jar kōn aikuj kein aerro Irooj. Continue kemour eo aerro Irooj. Pastor Yoji im Minister Nerinda Irooj. Ilo jibboñin rainin kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen. Im aolep ren ba ippān doon. Amen, amen. Jouj im maroñ ko itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo ālikin raelepen rainin ilo ad wōj itoitak im kōjeraaṃṃan, leḷọk naan in kōjeraaṃṃan ñan kōj wōj. Eḷap aṃ tiljek ko aō Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm naan unin dān ko reḷḷā O Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōj jān kwe. Eḷap aṃ tiljek ko aō Irooj. Aet. Juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm naan unin dān ko reḷḷā O Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōj jān kwe. Aṃ jouj eḷap im ḷaṃ. Aṃ jouj eḷap im ḷaṃ. Aṃ jouj eḷap im Ḷam, O Irooj. Ḷam, ilbōk kōn bōtōktōkin aṃ jouj im ḷam, O Irooj. Eḷap aṃ tiset ko, Irooj. Kōsumar ro ri jerọwiwi. Tōl kōm ñan unin ko reḷap, Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel eō jān kwe. Aṃ jouj im ḷam. Aṃ jouj im ḷam. Aṃ jouj im ḷam, O Irooj. Aṃ jouj im ḷam. Aet, aṃ jouj. Libōkbōk kōn bōtōktōkin aṃ jouj im ḷam, O Irooj. Hallelujah, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj ilo raelepen rainin ej ba amen. Ekwe, ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan neighbor ṇe im ba, oh my goodness. You look so good today. Hallelujah, koṃ maroñ jouj im jijet. Hallelujah. Ekwe, inaaj itok bwe in karuwainene kōjwōj, ewōr ke juon ej kab first time, ej kab ṃaanje in aṃ kobatok ilo service kein adwōj ilo Kings. Jouj im, jemaroñ ke lo kōn peid ilo ad kotak peid, jouj im jab mijak, Joseph's family, ewōr ke juon, ej kab first time in aṃ itok. Ej kab first time in aṃ itok im attend service kein. Ewōr ke juon ilo raelepen rainin, ak ro ilo rej tune in. Ekwe, jeo juon aṃ comment jeṇe, im rein ilo media raṇ ej kaṃṃoolol eok ilo aṃ kar kobatok. Ak ilo etan rikaki ro jined im jemed, founder ro an eklejia in, Doctor Marocco, Pastor Colleen, kobaḷọk ippān Pastor Dutchen im Pastor Bete, ro me rej lale kōjwōj ilo ministry in an ri Ṃajeḷ. Kobaḷọk ippān Pastor Yoji im Minister Tata. Im barāinwōt aolep rikaki rein ilo Northwest, kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar likūt iien ko reṃṃan im kobatok ilo service in adwōj ilo ālikin ḷọk raelepen rainin. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Jouj im maroñ ke leḷọk karuwainene eo adwōj, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ekwe, elōñ announcement ko, jouj im lale ta ko rej kōṃṃan ilo wiik in. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Im 18 raan ñan 20 raan, King's Kids Ministry kōṃṃan aer camp ilo Camp War Eagle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, kepaakḷọk Minister Jefferson ak rikaki Joy. Hey parents, it's almost Easter. We need y'all's help getting candies and prizes. And you can drop them off at the Next Step table. Thank you and God bless. Bye! Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table ijeṇ ālik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring Del Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Eṃṃan jen bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ewōr jet epojak in leḷọk. Daily Seed en ba amen. Ij kaṃṃoolol Anij kōn juon church eo me ej tōmak kōn soul an armej. Im ña inaaj itok wōt bwe in kakeememej kōjeañ ṃokta jān adeañ leḷọk daily seed ilo raelepen rainin. Im ej waḷọk ilo bok ṇe ekkā ad kijoñ kakeememej doon kake ilo bok in 2 Korint 8 jebta im 1 eoon laḷwōj. Ro jei im jatū, koṃwin kōṇaan bwe koṃwin bōktok. Ak koṃwin jeḷā kōn men ko raar tōprak kōn jouj eo an Anij ilo eklejia ko ilo Masedonia. Raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iiooni ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Aolep ren ba men in leḷọk ko aer. Armej rein raar iioon mālejjoñ āinwōt kōjro. Raar bar iioon eñtaan. Ak kwōjeḷā, ṃōṇōṇō eo ilo būrueir ear lukkuun ḷap. Kōnke meñe rejjab pād ijoko me armej rein, rijjilōk rein, Paul ear leto letak er, ak ewōr ijo kuṇaer bwe ren maroñ in support e jerbal eo an Anij. Im kōjeañ āinwōt juon church rainin elukkuun lōñ. Jej kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane. Ñe eban kōjro innām enaaj wōn eo enaaj support e. Ke eṃōj an Anij letok ñan kōjro idea, eṃōj an letok ñan kōjro jeḷāḷọkjeṇ, eṃōj an kōjeraaṃṃan kōjro. Eñin kōjro ej reiṃaantak im lo kōttōpar in adeañ ijin. Ñe eban kwe innām enaaj wōn? Kōjro ej aikuj in bōk ijo kuṇaaro āinwōt juon ānbwin, āinwōt juon body of Christ rej kobatok. Im Anij ear jab kāālōt wōt kōjro ñan juon wōt wūn, ear kāālōt kōjro ñan elōñ wūn ko. Ilo arro itok im serve, ilo arro itok im leḷọk. Im kōjro naaj ekkatine ilo ālikin raelepen rainin. Amen. Kwō aikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Armej rein rej jab oktak jān kōjro rainin. Kōjro juon church eo me ej tōpar elōñ. Im ta eo kwōj kōṃṃane Anij ej ṃōṇōṇō kake. Ro jei im jatū, ejjab ejjeḷọk tokjān. Hallelujah. Kōjro naaj leḷọk ilo arro tōmak kōn rein nukurro, rein ṃōttarro. Hallelujah. Ewōr jilu men ko kōjeañ ej tōmak kake āinwōt juon church. Ej an armej, wānōk im barāinwōt kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Im jouj im maroñ ke jutak ippān doon ilo adeañ kajjuḷọk peid ñan community in. Ak kajjojo jikin kein me elōñ ṃōttarro, elōñ nukurro, rej jañin jeḷā kōn Irooj. Jutak ijo kwōj pād ie ilo arro kotak aolepen rein nukurro rej jañin jeḷā kōn Irooj. Nōbar eok Irooj Jisōs. Hallelujah. Ak jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ tūraje eklejia in, Irooj Jisōs. Koṃṃool kōnke kwōj Anij in kōjeraaṃṃan. Elōñ ṃōttam ilo Ṃajeḷ, ilo Hawaii, ipeḷaakin mainland in, kajjojo state kein. Ak kōmij jar Irooj bwe seed kein kōmij katakin rainin, renaaj bōktok rein ṃōttam. Irooj, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon aolepen rein rej lewōj, barāinwōt rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōṃṃan bwe aolep ine kein, Irooj Jisōs, juon iaan raan kein kōm naaj lo friend rein am, co-worker rein am, Irooj, rej itok ñan lọmọọr kōnke eñin men eo kwōj honor e. Kwōj honor e aolep seed kein, Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Barāinwōt rein rej tune in, eklejia kein ilo Northwest, Irooj, ilo am tōmak eok kōn aolepen kōttōpar kein. Koṃṃool kōn vision in. Ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. O, jouj jen leḷọk. Mej ri-lōñḷọk ñan tōl ko, ak jipañ itok jān ia? Ak jipañ itok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. O ñe ri-lōñḷọk ñan tōl ko, ak Jipañ itok jān ña. Jipañ itok jān Irooj. Eo iar kōṃṃan ṃaḷañ im laḷ. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokwane, jokwane. Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj en ba amen. Hallelujah. Ewōr jet ej pojak in pokake Anij en ba amen. Ilo Jon 3:16. Ej ba, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok juon Nejin eo ej make wōt. Bwe jabdewōt eo ej lōke, aolep ren ba jabdewōt eo ej lōke, en jab jako ak en mour indeeo. Amen. Kōn iọkwe in an Anij ñan kōjro, ñan kwe im ña. Ear letok Nejin eo ej make wōt, āinwōt juon ine ñan kōj. Ej bar kōnono kōn ine im eḷaptata ilo arro kōpooj būruorro ñan arro leḷọk juon ṃōttan joñoul im barāinwōt joortak ko jet. Kōn an kar iọkwe armej ro an, ear jab kōṇaan bwe kōjro en jerata. Ak Anij ear kōpooj iaḷ in ñan kwe im ña kōnke kōjro en maroñ in ejjab lo lọmọọr wōt, ak en kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan, kōṃṃan iaḷ in jeraaṃṃan ñan kōjro. Anij ej an kalliṃur kein. Ilo bok in Malakai ej ba ña inaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ im kōṃadṃōd im jeraaṃṃan. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Kōjro ej aikuj in bōktok juon ṃōttan joñoul ñan lokatok bwe en wōr ṃōñā ijo. Juon wōt men Anij ej aikuji jān kōjro. Aolep ren ba ewi. Ej pokake. Amen. Kōjro ej aikuj in pokake. Ebajjeet kōnke an naan kein ñan kōjro, ñan kōjeraaṃṃan kōjro im barāinwōt epepen ko rej itok. Kōjro jako, ak kōn arro kar kōjparok kalliṃur kein an Anij, emaroñ in kōjeraaṃṃan ajri rein nejirro, ajri ro jibwirro ilo epepen ko tok rej itok wōt. Amen, ke? Hallelujah. Im kōjro naaj pokake. Kōjro naaj pokake. Anij ekōṇaan bwe kōjro en pokake. Ewōr juon eṃṃaan ilo Baibōḷ. Ear lukkuun buñbuñ, ijeḷā kōjro jeḷā kajjien King Saul. Eṃṃan waanjoñak kake. Kōnke men otemjej raar pād ippān. Ak ta eo ear kōṃṃan bwe en wōtlọk im jako aolepen jeraaṃṃan ko jān ippān? Kōn an kar jab pokake. Amen. King Saul, ri kanaan Samuel ear ba, ta eo Anij ekōṇaan? Pokake ke ak katok? Ñe kwō naaj ukōt katok ñan rainin, jar. Kōjro maroñ jar ñe kōjro ban pokake. Innām Anij eban ṃōṇōṇō kōn ta eo kōjro ej leḷọk ñan e. Amen. Im kōjro naaj pokake. Amen. Ekwe, ñe kōjro ar jerbal ilo wiik eo kiiō, leḷọk ijo an Anij ṃoktata. First fruit in jeraaṃṃan ko arro. Men eo ṃoktata ej kajjitōk e. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo an anointed ajri rein. Leto letak, ro rej tune in, ijeḷā kwaar lo wāween leḷọk, kwōnaaj bar kōṃṃan aṃ leḷọk ilo raelepen rainin. Ṃool Irooj. Jouj im jea address eo aṃ. Clear e. Nōbar eok Irooj Jisōs. Jisōs. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Nōbar eok Irooj. Ekwe, ñe kwō pojak, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in leḷọk kein ad wōj. O Jisōs, koṃṃool. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn armej rein ilo Springdale, ilo Rogers, ilo Fayetteville, barāinwōt rein rej tune in, Irooj Anij. Ilo am pokake kalliṃur kein aṃ. Kwōj ba lañ im laḷ renaaj jako ak naan ko aṃ renaaj pād ñan indeeo. Im kōṃṃan bwe naan kein aṃ, Irooj Jisōs, kōmin jab eḷḷāḷọk jāni. Bwe unin am jeraaṃṃan rainin kwaar plan e men otemjej. Kwaar plan e laḷ in, Irooj Anij. Taujin iiō ko remootḷọk bwe kwōn letok Nejiṃ ej make wōt, āinwōt juon men in letok ñan armej. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, rein rej tune in. Kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ bar juon alen, Irooj Jisōs. Kōṃadṃōd men ko reṃṃan. Letok ājmour ñan ānbwinnem. Letok jeḷāḷọkjeṇ. Ro rej aikuj jikin joor, ro rej aikuj raise ilo jikin jerbal, Irooj. Favor eo aṃ ioon rein rej pokake. Eñin ij kiiō, Irooj, kōṃṃan bwe kōmin mour kake ilo am pokake naan kein aṃ rekwōjarjar. Jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen. Hallelujah. Jouj jen leḷọk. Mour ilowaan raan kein ippān. Iọkwe aolep im salute. Pedped ioon men ko baj sekam mour in. Hey, ewōr jet epojak in roñjake naan eo an Anij. Jouj im maroñ ke jutak ippān doon. Im eḷḷọk jān Irooj. Aet, kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān arro letok ñan naan in. Mour ilowaan raan kein ippān. Meḷọkḷọk men otemjej. Ak kōpeḷḷọk būruō. Ilo arro nōbar im leḷọk utiej ñan e. Im ṃweiie im eḷḷọk jān Irooj. Hallelujah. Kotak peiṃ ilo arro nōbar e. Aet ña e. O, kwōn jouj im jepḷaak eō. Bwe ilo men in elōñ an ro eṃōj jako. Aet. O, Jisōs ña e, o, kwōn jouj im kōjerbal eō. Bwe ilo men otemjej ña inaaj jerbal ñan eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Aet, jen lōñ ñan ṃaan. Ij tūbūḷọk eok. O Irooj. Aet, ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ej tōllọk in bwe armej ro an ren nōbar. Hallelujah. Surrender ijo kōjro ej pād ie ilo arro kautiej e. Ilo jejjo wōt minit. Aet, jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Ekwe bwe iban bar bōk juon iien aetok. Enaaj kōtḷọk ñan rikaki in, enaaj itok im share ta eo Irooj ear likūt ilo būruon. Ilo etan rikaki ro jined im jemed. Meñe rej jako ijin, ikōṇaan kaṃṃoolol er kōn leadership in eṃṃan. Āinwōt bwe iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok, kōtḷọk ñan Minister Almi Bobo. This is the most beautiful woman on the planet. Hallelujah. Koṃṃool. Ekwe, koṃ maroñ jijet. Juon men in utiej bōro bwe imaroñ in bar jutak ijin ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Ikōṇaan kile rikaki ro ad ṃoktata, Doctor Marako, Pastor Colleen, kobatok ippān Pastor Dodson im Pastor Pete. Im rikaki ro aer pulpit in, Pastor Yoji, im Minister Nerinta ilo aerro kar tōraje kōṃro im letok pulpit in. Amen. Amen. Anij ejjab kalijekḷọk kōrā ro, Anij ej bar kōjerbal kōrā. Ña ilukkuun aolep iien ña ij excuse im ba, kwōjeḷā ñe ej jerbal kaṇ an Jabōt iṃōk kwōn kwaḷọk. Ak iḷak bar lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ, Anij ej kōjerbal bar kōrā. Amen ke? Im āliktata kaṃṃoolol rikaki in ṃōtta me elukkuun fair ippa aolep iien, ej kijenmej wōt. Im unin aō jutak ijin kōn ke e eo jinoin ear ba yes. Im ña imaroñ in jutak ijin. Kile ajri rein nejimro ilo aer jutak wōt ilokumro im ḷak kar baj pikūri kōḷo in kōḷmānḷọkjeṇ ro jān jinoin aer jino kar ruj tok ilo laḷ in im jeḷā kōn mour in, reḷak kar jutak ilokumro ilo jerbal in an Anij. Im eḷap aṃro kaṃṃoolol ajri rein nejimro. Meñe rej jako ijin, ij jab jeḷā, o, Jeremaia ej pād ijin, ikōṇaan kaṃṃoolol Jeremaia im baaṃle in an. Im aolepen ro rej jako, jein al in im karijeran Kila im baaṃle in an. Im ḷadik eo juon nejimro ej jako ijin. Ej pād ilo Enid, ej pād ilo Enid. Kōmro kōṇaan kaṃṃoolol er im kile er. Kile ri tōl rein ijin. Aer kar accept e barāinwōt kōmro ilo jibboñōn rainin. Koṃ lukkuun eṃṃool ami kar karuwainene kōmro. Iba kōjeañ men bar bōk juon iien aetok, ak ña ij tōmak Anij epojak in kōnono ñan kōj ilo wāween eo ekāāl ñan kōj ilo jibboñōn rainin. Amen ke? Amen. Ak jen wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk kōn tōl eo an Jetōb Kwōjarjar bwe en tōl kōj. Hallelujah. Jetōb Kwōjarjar, kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōmij maroñ in pād ilo jibboñōn rainin kōn kwe im tōl eo aṃ im ankilaṃ. Im ilo ālikin raelepen rainin ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn tōl eō, kōṃṃan bwe ilo aō kōnono, in kōnono ilo kōṇaan eo aṃ im jab kōṇaan eo an armej. Letok ñan eō peran, letok ñan eō lōḷe ñan kwaḷọk ta in kwōj kōṇaan bwe in kōnono kake ilo naan kein aṃ. Koṃṃool kōn ta in ededeḷọk aṃ kōṃṃane. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ekwe Anij eṃṃan. Iien otemjej. Kōjeañ naaj ālikḷọk bok kein adeañ ñan bok in Jon 14 jebta. 15 ñan 31 eoon. Juon katak eo elukkuun ḷap an eṃṃan. Ilo an kar Jisōs kaketak ri-kaḷoor rein. Ñe kwōloe, kōjro naaj wōnṃaanḷọk wōt im Jon 14, 15 ñan 31. Kōjeañ maroñ ke jutak ilo adeañ kautiej naan kein an Anij. Jon 14, 15 leḷọk ñan 31, im ej, eḷaññe koṃij iọkwe eō, koṃ naaj pokake kien ko aō. Inaaj kajjitōk ippān Jema, im enaaj bar lewōj juon ri jipañ, Jetōb in ṃool, bwe en pād ippemi indeeo. Laḷ ejjab maroñ in bōke, kōnke ejjab maroñ in loe ak jeḷā e. Ak koṃij jeḷā e, bwe ej pād wōt ippemi, im ej mour ilo koṃ. Ijāmin likūt koṃ make iaami. Inaaj jepḷaaktok ñan koṃ. Ṃōttan jidik wōt iien, laḷ in ejāmin bar lo eō, ak koṃ naaj lo eō. Innām kōnke ij mour, koṃ naaj barāinwōt mour. Ñe ejejjet raan eo, Koṃ naaj jeḷā bwe ij pād ilo Jema, im koṃij pād ilo ña. Ejja āinwōt aō pād ilo koṃ. Eo ej bōk kien ko aō im pokaki, eo ej yokwe eō. Jema enaaj yokwe e, eo ej yokwe eō. Barāinwōt ña inaaj yokwe e im kwaḷọk eō make ñan e. Judas, ejjab Iskariot, ear ba, Irooj, ekōjkan aṃ maroñ in kwaḷọk eok ñan kōm im jab ñan laḷ? Jisōs ear uwaake, Eo ej yokwe eō, enaaj pokake aō innaan. Jema enaaj yokwe e, im kōmro Jema naaj itok ñan e im mour ippān. Eo ejjab yokwe eō, ejjab pokake naan ko aō. Naan eo eṃōj ami roñ, ejjab aō, ak ej itok jān Jema, eo ear jilkintok eō. Eṃōj aō jiroñ koṃ men kein ke ij pād ippemi. Ri jipañ eo, Jetōb Kwōjarjar, eo Jema ej jilkintok ilo eta, enaaj katakin koṃ men otemjej im kakeememej koṃ kōn aolepen men ko iar jiroñ koṃ kaki. Ij likūt aenōṃṃan ippemi, aō aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ, ij jab lewōj āinwōt an laḷ in lewōj. Koṃwin jab inepata im bōk būruemi, koṃwin jab mijak. Eṃōj ami roñ aō ba, ij ilọk, ak inaaj jepḷaaktok ñan koṃ. Eḷaññe koṃ ar yokwe eō, koṃ naaj kar ṃōṇōṇō bwe in ilọk ñan ippān Jema, kōnke eutiejḷọk jān ña. Kiiō eṃōj aō jiroñ koṃ men in ṃokta jān an waḷọk, bwe ñe enaaj waḷọk, koṃ naaj tōmak wōt. Iban kaitokḷọk aō kōnono ippemi, bwe irooj in laḷ in ej itok wōt, ejjeḷọk an maroñ iiō, bōtaab laḷ en jeḷā bwe ij yokwe Jema. Eñin unin aō kōṃṃan jabdewōt men āinwōt an ba ñan eō. Jutak, jen ilọk jān ijin. Amen. Kwōmaroñ jijet. Juon kōjjeṃḷọk lukkuun kajoor, Jutak, jen ilọk jān ijin. Bōtaab ejjab title eo in. Title eo an katak in ej Lo E im Jeḷā E. Amen ke? Ej ruo point ko me relukkuun oktak jān doon. Lo E im jeḷā E. Im kwōj raar riiti an Jisōs kōnono ñan rikōḷaor raṇe iien ṇe. Jisōs ej kōketak er kōnke ejeḷā ta eo enaaj bōk jikin ñe enaaj mej im ilọk jān mour in. Amen ke? Im ej kōketak rikōḷaor rein im ña ij ba, wow, elukkuun fair. Elukkuun eṃṃan an kar Jisōs kōṃṃane bwe ear jab likūt wōt er bwe ren make iaer. Ak ear bōktok juon eo me Jetōb Kwōjarjar. Ej ba Jemān ear jilkintok bwe en ri jipañ ñan kōj ilo epepen in emarok rainin. Amen ke? Im ear kwaḷọk ñan, ear kōketak er im kwōjeḷā ālikin an kar Jisōs mej ilo tōre eo. Jej roñ bwebwenato ke rikōḷaor rein raar mijak ilo jidik iien. Amen ke? Raar kotok kotak, raar mijak. Ak ke raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo, ke raar receive Jetōb Kwōjarjar eo im kajoor in ear kōnono kake, raar jab āinwōt ṃokta. Ij tōmak kōjro ar riiti kar jebta in, kōjro lukkuun clear ta in kōjro ar riiti. Ña ikōṇaan bōktok jidik illustrate kōn ri-ṃare ro, ri-pālele ro. Amen ke? Ij tōmak ri-pālele ro, kōjro ar lo spouse eo arro, bōlen lio ar lo ḷeo, ak ḷeo ar lo lio, ekar loe wōt, amen ke? Ekar loe. Ekar loe wōt im ear lukkuun, jān lo eo, ear wōr juon kōṇaan bwe en jeḷā e. Amen ke? Im kiiō jaar itok, im jekar I do. Amen ke? Ña ij illustrate bwe jen loe. Jen loe, oktak in loe im jeḷā e. Im relationship ke elukkuun aorōk. Ñan juon marriage elukkuun aorōk relationship. Jej aikuj bwebwenato. Kwōjeḷā rikaki in, ear ba ña in jab bar example kake. Ak Jetōb Kwōjarjar ej bar ba in. Im kwōjeḷā rikaki in elukkuun ejjeḷọk an naan ke. Im jet kain iien, Ñe ibōjrak, ebōjrak. Eban ekkeroro. Im ña ij kalimjeke im ba, warrar, ña aō ña ij keroro. Iiō, jān iiō ñan iiō, ña ij aikuj in iakidi, iakidi, etal im ajri ro nejimro, jān ke raar dik rejeḷā ta in iakidi, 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 iak. Relationship elukkuun aorōk bwe jen bwebwenato. Amen ke? Elukkuun aorōk bwe kwōn kwaḷọk ta eo epād ibūruōṃ, kwōn ekkatak kake, relationship elukkuun too, elukkuun ḷap meḷeḷein. Amen ke? Unin an aō kar bōktok katak in me title in Lo E im Jeḷā E. Kōnke ej ijjino kōn relationship. Im kōjro ar riiti bwebwenato in ke Jisōs ej kwaḷọk ñan rūkaḷoor rein. Ear lukkuun bōk an iien, ij tōmak ear lukkuun bōk an iien im roñjake kajjitōk ke raar kajjitōk kaki. Ear lukkuun bōk an iien kōnke emeḷeḷe ta eo enaaj bōk jikin ālikin an naaj mej im ilọk jān mour in. Im rūkaḷoor rein raar lukkuun kajjitōk, elōñ kajjitōk ippān Jisōs, ñan Jisōs. Enaaj eḷmān men in, enaaj eḷmān men in. Ij lukkuun imagine aer kar, eṃōj Jisōs, eṃōj kiiō, enaaj kiiō kain iien kain, bwijin kain kajjitōk, ak Jisōs ear lukkuun bōk an iien im kōmeḷeḷeik er bwe ren lo E im jeḷā E through Holy Spirit ñe enaaj itok. Amen ke? Aolep remeḷeḷe ta in Holy, wōn in Holy Spirit. Āt in Holy Spirit, jilu lowaan rej jerbal ilo E, Jemān, Nejin, im E, Holy Spirit, rej jerbal. Ak Holy Spirit eo ej jerbal kiiō. Ak epād būruon Jemān, epād būruon Jisōs, ilo an eṃṃakūt rainin. Rejjab jenolọk jān doon. Eṃṃakūt eo ej eṃṃakūt kake, ej control jān ijo ilañ. Im ña ij kalimjeke im ba elukkuun eṃṃan, elukkuun fair. Jerbal in ke elukkuun fair. Ejjab likūt kōj bwe jen make iaad. Im rūkaḷoor rein ke ālikin aer kar lukkuun meḷeḷe im loe im jeḷā wōn in Holy Spirit, raar jab āinwōt ṃokta. Amen ke? Ilo bwebwenato ṇe ilo bok in Jerbal ej ba, ke raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ij tōmak ear lukkuun peḷḷọk mejān jetōb ko aer, ear peḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko aer, bwe ren kōṃṃane ta ko raar kōṃṃani. Im raar mej kōn jerbal in. Amen ke? Lale ṃōk ñe ej peḷḷọk mejād im peḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, ejjeḷọk juon men enaaj kabōjrak eok jān ta eo kwōj kōṃṃane. Ñe kōjro naaj lukkuun ekkatak kōn aer kar ṃan rūkaḷoor rein, elukkuun, inaaj ba ta, elukkuun nana wāween aer kar mej kōn jerbal in an Anij. Elukkuun kaamijak. Kōjro jab ioone rainin. Kōjro jab ioone rainin ta kein raar kōṃṃane ñan rūkaḷoor rein. Raar āt er ilowaan, ej boil wōt dān, raar āt er, raar upside down er, raar jab bar er. Ak rainin ke kōjro jab. Kōjro jab ioone men kein. Rūkaḷoor rein ke raar lukkuun meḷeḷe, loe im jeḷā E, raar jab āinwōt jinoin, raar diwōjḷọk im kōṃṃan oktak. Amen ke? Unin an gospel tōpar rainin kōn jerbal ko aer. Raar jab āinwōt ṃokta, raar ererakḷọk tōrerein ko aer. Raar lo ta ko rej aikuj in loi. Raar kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta ko rej aikuj in kar kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Raar dream. Ear wōr aer kōttōpar. Im ta in katak in emaroñ in kōnono kake ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin. Ña ij tōmak ej juon katak me emaroñ in naaj lukkuun ukōte kōjro ilo rainin. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs? Ña ikōṇaan wōt bōktok ṃokta ruo iaan eoon kein bwe kōjeañ lukkuun lali. Ilo eoon 25 ej ba, eṃōj aō jiroñ koṃ men kein ke ij pād ippemi, ri jipañ eo Jetōb Kwōjarjar eo Jema enaaj jilkintok ilo eta, enaaj katakin koṃ men otemjej im kakeememej koṃ kōn aolepen men ko iar jiroñ koṃ kaki. Ruo point Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane rainin. Ej ta? Ej jipañ kōj im ej kakeememej kōj. Kōnke Jisōs ke ear itok im pād ilo laḷ in, ekar kwaḷọk katakin kein, ear kwaḷọk aolepen kien kein, ein ear kwaḷọk katak kein. Im jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar rainin, ej katakin kōjro im ej kakeememej kōjro. Eoon 29 ej ba, kiiō eṃōj aō jiroñ koṃ men in ṃokta jān an waḷọk, bwe ñe ewaḷọk, koṃ naaj tōmak wōt. Amen ke? Koṃ naaj tōmak wōt, juon ej bar kijen. Koṃ naaj tōmak wōt. Ta in, ta in eoon kein rej kōnono ñan kōjro rainin? Ñe kōjro naaj lukkuun kalimjek mour in an ri-kaḷoor rein, etke raar maroñ in ketak im tōmak ilo mour ko aer ilo aer kar jerbal? Baibōḷ ej kwaḷọk kōn wāween an kar gospel jino ererakḷọk. Ebajeet? Kōnke ij tōmak raar lo e im raar jeḷā e. Raar jab lo e wōt ilo aer lo e, ak raar jeḷā e. Raar jeḷā wōn eo ej kōṃakūtkūt er, wōn eo ej kōnono ñan er. Raar jeḷā. Men kein ruo rej aikuj ippān doon, lo e im jeḷā e. Hallelujah. Ekwe, ta in jebta in ej kōnono kake ñan kōjro? Ij tōmak elukkuun lōñ revelation ko ej kōnono ñan kōjro ilikin raelepen rainin. Ñe kōjro naaj kalimjek point in kein kajuon, lo e, ej ba mejān Jetōb eo arro enaaj jino an peḷḷọk. Amen ke? Kōjro ban bar erre āinwōt an laḷ in erre. Kōrā in rikaki, ta meḷeḷein aṃ ba men in? Kōnke ña ijaje kwe. Ak ña ñe ij iiooni men ko repen, imeḷọkḷọk in erre āinwōt juon ri-Kristian. Amen ke? Ak ña ikōṇaan bwe kōjro en lukkuun erre kiiō āinwōt juon ri-Kristian eo ej lo e im jeḷā e. Kwōjeḷā men ko repen kōjro ej iiooni rainin, ej opportunity ñan kōjro bwe kōjro en meḷeḷe eḷapḷọk wōn e. Amen ke? Rej opportunity. Jet iien kōjro ej āinwōt juon aṃ ko jān men kein im ignore men kein. Amen ke? Im ṃōk, likūt bwe ejjab ankilaan Anij men ṇe. Men ṇe ejjab, jen likūti ṃokta bwe ejjab. Ak kōjro naaj lukkuun meḷeḷe kōn lo e im jeḷā e, kōjro naaj oktak arro reito reitak. Amen ke? Āinwōt an armej rot me rej lukkuun kajoor kallu kōjro. Renaaj ḷak kallu kōjro kiiō, kōjro naaj lukkuun kalimjeke im ba, ña ij jeraaṃṃan bwe Anij ear bōktok bwe ña in jerbal ippān. Amen ke? Jeban bar kalimjeke im ba, ellel. Etal jān, jeban bar, enaaj oktak kiiō. Kōjro ḷak nañinmej, o. Eoktak kiiō arro, ña ij nañinmej, ña ij aikuj in kajjitōk ippān Anij bwe en letok ñan eō jeḷāḷọk jān wāween aō control aō ṃōñā, control aō idaak, amen ke? Bwe en waḷọk aiboojoj eo an. Ña ij kalimjek rein me rej testimony rein me rej lukkuun mour rainin jān wōt jar. Im ña ij ba, wow, rej lukkuun jeraaṃṃan. Rej jeraaṃṃan bwe raar go through. Ak iḷak lukkuun bar kōḷmānḷọkjeṇ kake, ña ij ba, rej jeraaṃṃan bwe Anij ear kāālōt er bwe en kwaḷọk an aiboojoj through er. Amen ke? Ak jet iien ke ej bōd ad loi ta ko rej pād ipeḷaakid. Im jej jab kalimjeki āinwōt an Jisōs kalimjeki. Ñe kōjro naaj lo e Anij im lo e, wōn e, enaaj oktak arro reito reitak. Amen ke? Example kōn laḷ in, COVID eo. Ilo COVID eo, Aolep ñan rainin ke rej ba jet kaṇe eklejia kiiō ke rekun, rekilōk ñan rainin. Kōnke raar erre āinwōt an laḷ in erre. Ak kwōjeḷā eklejia in jekdọọn raar ba kiil aolep ṃōn jar, ak koṃij loe kōjeañ ar pukot kilen bwe jen kwaḷọk wōt naan eo. Jet rej kab itōn jino kōjerbal men an ri-pālle ba technology kein. Ak raar jab ebbeer. Raar kōjerbal technology kein bwe en maroñ diwōjḷọk naan eo. Joñan ilo Maui, raar lukkuun, ar rikaki in jemed ilo Maui ear ba, jekdọọn ta, ñe rej ba diwōj jān building, jen diwōj ñan Naṃōj. Im raar kōṃṃan jar Naṃōj. Raar drive through jar. Amen ke? Kōnke eoktak aer erre, kōnke rejeḷā wōn in rej jerbal ñan e. Raar loe ilo wāween eo ej erre kake. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok? Kwōj pād ilo juon eklejia eo me ej lukkuun loe ta eo Anij ej loe. Amen ke? Ñe kōjro naaj loe im jeḷā e, kōjro ban bar āinwōt ṃokta. Mejān jetōb eo arro enaaj peḷḷọk ilo iien ko repen. Enaaj peḷḷọk mejadro ñan kōṃṃani jerbal ko rekāāl, reṃwilaḷḷọk. Kōjro ban bar juon ṇe likḷọk, ruo ṇe ṃaanḷọk. O, juon ṇe likḷọk, ruo ṇe ṃaanḷọk. Bar iiō in, bar juon ṇe likḷọk, ruo ṇe ṃaanḷọk. Kōjro ban bar. Kōjro naaj come up with ideas. Bwijin kain idea. Jekdọọn ke kōjro bar tōbbōk ilo idea eo, ak kōjro bar, kōnke bajjek, kōnke kwōj loe ta eo Anij ej loe. Amen ke? Eñin unin ad kōṃṃani ta kein jelukkuun ein juon kaki. Amen ke? Ak kwōjeḷā ta? Laḷ in ej ḷoor kōj rainin. Jar ej an jinoin. Im raar ke, bwe renaaj kab kōppālele eklejia ṇe. Jaar security, bwe rej amten kiiō security. Ak kwōnaaj jeḷā kiiō itoktak. Rej kōṃṃane same thing jej kōṃṃane rainin. Ej waḷọk aiboojoj an Anij, ejjab waḷọk etan King Chapel. Ej waḷọk aiboojoj an Anij ilo wāween kein. Amen ke? Jej change juon kōn ta kein jej kōṃṃani, ebajjeet kōnke jej lo e im jej jeḷā e. Unin arro lukkuun kate kōjro in im inaaj ba ta? Kate kōjro lukkuun jab ebbeer. Kōnke kōjro meḷeḷe ta eo kōjro ej kōṃṃane. Amen ke? Enaaj peḷḷọk bwijin kain, kwōnaaj jino aṃ kōṇaan involve, unin an armej kōṇaan involve in. Kōnke rej lo e, im rej jeḷā e. Unin an eddek media, unin an eddek music, unin an eddek aolepen area kein kōnke remeḷeḷe kiiō. Jej jino ad meḷeḷe. Unin aṃ kōṇaan itok im altar call in. Unin aṃ kōṇaan join life group. Unin aṃ kōṇaan kōpeḷḷọk ṃweo ṃōṃ. Kwōmeḷeḷe im kwōjeḷā ta eo kwōj kōṃṃane. Unin aṃ in bōk armej ñan iien service kein. Unin aṃ bōk aṃ iien im jar ippān ro ilo jikin jerbal eo aṃ rej aikuj jar. Kōnke kwōmeḷeḷe. Amen ke? Rejjab bōjrak wōt ilowaan ṃōn jar in men kein. Ak kwōj diwōjḷọk kake, ebajjeet kōnke kwōjeḷā e im kwōmeḷeḷe e. Wōn eo e? Armej eo ilañ, Jemed ilañ. Im ilo eklejia in, jej tōmak ilo elōñ reiṃaanḷọk ko eklejia in ej reiṃaanḷọk kaki. Eñin ijen ṃaan ej ba armej kajoor im wūn. Unin ad lukkuun kaorōk armej in. Unin ad kōṃṃan outreach im kōṃṃan men kein ejjab kōnke en waḷọk etan eklejia in ak kōnke aorōk armej ippān Anij. Jej loe value eo an armej ippān Anij. Im jej kōṃṃani ta kein jej kōṃṃani. Jet armej remaroñ in jab ippaṃ ilo ta, outreach eo kwōj kōṃṃane. Ak keememej ke Jisōs ear ba ñan ri-kaḷoor rein ej ba, iban likūt eok bwe kwōn make iaam. Amen ke? Jej tōmak ilo kajoor. Amen ke? Naan aorōk bwe kōjro en diwōjḷọk kōn kajoor in. Ejjab ri-pālle wōt remaroñ jar ilo jikin jerbal ko. Ejjab ri-pālle wōt remaroñ kwaḷọk ilo jikin nañinmej ko ippān armej ro ilo peḷaak ko aer. Bar kōjro. Kōnke bajjek kajoor in ej pād ilo kōjro. Aolep remaroñ witness, aolep remaroñ in kwaḷọk kōn kajoor in. Aolep ro raar tutu ilo bōtōktōkin Kraist im rej lo e im jeḷā e. Im point ṇe āliktata ej ba wūn. Ñe enaaj lukkuun peḷḷọk mejadro, kōjro naaj kaorōk wūn eo an Anij ilo mour eo arro. Amen ke? Wūn in an aorōk bwe kōjro en make kōjparok kōjro in. Kōnke ewōr an Anij wūn ñan kōjro. Im ewōr an Anij wūn ñan kajjojo armej ilo laḷ in. Armej ro ear kōṃanṃani ilo nemāmein eo an. Ej ba ña iar kōṃanṃan armej ilo nemāmein eo aō. Meḷeḷein bwe aolep rejjab oktak jān doon ilo purpose ko aer. Kajjojo armej eṃōj an Anij letok ñan er purpose ak wūn ilo mour in. Ej ba ña iar, eñin plan eo aō ñan eok, bwe ña in plan in kōjeraaṃṃan eok im kōjerbal eok, ejjab plan in kōjerataik eok. Kōjro, laḷ in ej ba ñan kōjro, ej limit kōjro, im ba kōjro ri-Ṃajeḷ, kōjro ban dream big, kōjro ban bọọj ilo jikin jerbal, kōjro ban own eṃ, kōjro ban wōnṃaanḷọk ilo mour in, ak kwōjeḷā ta? Naan kein an Anij rej ba ñan kōjro. Imaroñ kōṃṃan men otemjej kōn kajoor eo wōn eo ej letok ñan kōjro? Kraist ej letok ñan kōjro. Jab po ippān laḷ in. Kwōjeḷā laḷ in elukkuun lōñ men ko ej kwaḷọki rainin. Im elōñ ro rej, Baibōḷ make ej ba, ilo raan ko āliktata elōñ renaaj joḷọk aer tōmak. Amen ke? Elōñ renaaj ṃōḷoḷọk tōmak ko aer. Ebajjeet kōnke rej lo ta ko laḷ in ej kareel er kaki. Laḷ in ej kajjioñ joñan wōt an maroñ bwe en wiini kōjro. Ak ña ikōṇaan rōjañ eok. Kalimjek wōt im lo e im kōṇaan jeḷā e aolep raan ilo mour eo arro. Kōjro jab jeḷā Anij kōn arro itok wōt im present ilo iien service kein ak iien prayer meeting kein. Ejjab jeḷā eo in. Jeḷā in ej kōnono kake epād aolep jikin. Epād aolep jikin. Kōjro ejjab itok im kōṃṃane eo ta eo kōjro ej aikuj kōṃṃane innām bar etal, o, ña ri-Kristian, ña iaikuj itōn present, ña iaikuj itōn jar. Ñe kōjro naaj lukkuun jeḷā Anij, kōjro naaj kōṇaan kōṃṃan jānij ilo mour an armej. Kōjro naaj jeḷā ke Anij ej kōjerbal kōjro. Ewōr kajjojo wūn ko Anij ear letok ñan kōj bwe jen jerbal kaki. Kwōmaroñ in jab jutak ijin ṃaan. Ak kwōjeḷā bōlen aṃ kōnnaan armej rej ketak kake. Wāween aṃ jipañ armej, armej rej ketak kake. Jabdewōt men eo kwōj kōṃṃane ilo ankilaan Anij, enaaj tōpar būruon armej. Eñin unin ad kōṃṃane ta kein jej kōṃṃani. Kōnke jejeḷā ta kein jej kōṃṃani. Jejeḷā ke eñin ej būruon Anij. Unin arro kate kōjro joñan wōt arro maroñ. Kōjro jeḷā Anij kōn tōmak. Amen ke? Im aolep rejeḷā ta in tōmak ke, tōmak ej juon men eo me kōjro jab loe. Im ñe kōjro jeḷā Anij, kōjro naaj jerbal kōn tōmak. Ak kwō tōmak ke? O, ekwe, tōmak eo aō emaroñ oktak jān tōmak ṇe aṃ. Ak at least ej tōmak. Amen ke? Baibōḷ make ej ba, joñan juon mustard seed, elukkuun dik, ak ej ba ej kōṃṃakūt būruon Anij. Tōmak in. Im lale kwaar itōn po ippān laḷ in im limit eok kōn tōmak eo epād ippaṃ. bwe kwōjeḷā ke ej tōmak, kwōj jerbal kake. Im kwōjeḷā ke Anij eo enaaj jab jipañ eok ilo aṃ tōmak im eṃṃakūt kake. Amen ke? Ña ij tōmak unin an jab lukkuun lōñ ri-Ṃajeḷ rej rūkwaḷọk rainin āinwōt ri-pālle. Kōnke ilo mentality kein ad ke, jelukkuun limit. Amen ke? Jelukkuun limit. Im jelukkuun ri-pālle rein make rej ba, etke koṃ ri-Ṃajeḷ aolep iien, koṃ ḷak kijoñ kāālōt wōt jekar lik, koṃ jab kōṇaan tok ñan jākein ṃaan. Kwōjeḷā bubuṃ jiṃṃa raar riawe kōjro. Enough is enough. Kōjro en ḷoor ta kein naan kein an Anij rej ba, imaroñ kōṃṃan men otemjej kōn kajoor eo Kraist ej kakajoor eō. Im ej ba kōjro ej head, kōjro ej jab tail. Kōjro ej lender, kōjro ej jab ri-borrow. Ak kwō kijoñ borrow. Amen ke? Ejako aō borrow kiiō bwe ij lukkuun mour kōn naan in kiiō. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Anij? Ñe kōjro naaj tōmak, kōjro ban bweer. Ñe kōjro naaj tōmak, kōjro naaj kōṇaan kōṃṃani men ko reṃṃan im rejiṃwe. Kōjro naaj kōṇaan kadedeḷọk jerbal ko arro. Ña ij wiik ko kiiō ña ij debate, ña ij ba, warrar, lukkuun kar lōñ aō dream, ña lukkuun, ña ij kakōtkōt, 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 bar tubar. Im bar kiki kōn dream kaṇ. Im ña ij ba, iiō in Irooj, alikkar ke ñe eñin kōṇaan eo aṃ bwe in bar rọọl im continue ko aolepen dream ko, ekwe inaaj etal ak kwōn jipañ eō. Inaaj rọọl im kōṃṃani ak kwōn jipañ eō. Jete rej tōmak ke iiō in ej iiō in breakout? Ej iiō in arro diwōj jān imminene, diwōj jān kōṃakoko. Im lo e, im jeḷā e, im tōmak e. Kōn aolepen būruōrro. Kōn aolepen arro, kōn arro maroñ im arro ḷōḷātāt. Ejjab jidik kōn jidik, kōn aolepen. Likioiki im leḷọk ñan Anij. Anij enaaj jino an kōjerbal kōjro. Ñe kōjro lukkuun meḷeḷe arro lo e im jeḷā wōn e. Ej Anij im ejjeḷọk bar Anij ijellọkun. Ej Kiiñ ioon kiiñ, ej Irooj ioon irooj. Ej Anij eo ekajoor bōtata. Ej Anij in jouj, ej Anij in tūriaṃo. Im ejjab dāpij bōd. Ejjab bwine bōd ko kōjro ej kōṃṃani. Ej Anij in kapen kalliṃur ko an, kalliṃur eo an in bwe en kōjerbal kōjro im kōjeraaṃṃan kōjro. Amen. Ke jekdọọn kōjro ri-Ṃajeḷ, Anij ekōṇaan bwe laḷ in en lo ke kōjro ej kaṃoole plan eo an ñan mour eo arro. Amen ke? Kōn kōjro ej represent e Anij ilo arro pād ilo laḷ in rainin. Kōjro ej Christ ambassador. Kōjro ej āinwōt e rainin. Ñan ijoko remarok, kōjro ej aikuj meram. Amen ke? Kōjro ban baj kalimjek wōt an marok ijoko kōjro ej ilọk ie. Ak kōjro ej aikuj do something ñe kōjro enaaj lo e im jeḷā e. Amen ke? Eñin unin arro lukkuun jutak likin vision in. Vision in an ri-Ṃajeḷ 500 im bar ri-pālle. Eñin unin arro jutak likin vision in. Kōnke kōjro jeḷā ta in kōjro ej kōṃṃane. Amen ke? Im ro me rej jutak likin vision in, kwōjeraaṃṃan. Kwōjeraaṃṃan. Bwe juon iien juon raan ñe kōjro enaaj wanlōñḷọk im ekajet, eban ba, kwaar kwōlukkuun eṃṃan bwe kwaar āt ilo ajer, kwōlukkuun niknik ilo ajer, kwōlukkuun eṃṃan, kwōlukkuun niknik ilo aṃ kar miuj, eban. Ak enaaj ba, ta tōprak ilo peiṃ? Ta eo kwōj bōktok ñan ña? Amen ke? Im bwe en fulfill vision in, kōjro ej aikuj in lo e im jeḷā e ilo mour in arro. Jemaroñ leḷọk kabbokbok ñan Anij. Imaroñ ke kakeememej kōjro kōn juon jar ilo Sam 143:10 ej ba, kwe wōt aō Anij. Kwōn katakin eō bwe in kōṃṃan ankilaam. Jetōb eo aṃ en jouj ñan eō im en tōl eō ilo iaḷ eo ejokane. Amen ke?